tubuh nani asuto tarjolo mahita namar dongat tubuh manghuk maburu bere manghuk mamusera jadi dongat sahuta ale-ale Roma hita pasato tupak bangurupio dihamu bermusik ngami na yang macalo tupak bangurupio kami bisa salut na makaholongi hami baik dia mang jona hicai-hicai baik situ guna cong-congi muna para terjogyon adiga do ayo pe daung be pe wasa bola gorat majalo tu pakpang rupion yo kana asing mate romal julun goraro ba tamo tul pisik bahaya bola jalo kotang yon bain daung bekau musi tercokap pinalairo tiki madapotok kamu na sini pasa kanong di gua nate di sonar pinasama tupunguan peperebes Jawa Tabi do Depok wa Depok wa musi Depok sodo sekalian namamu kalau di Jawa Tabi mate dirama tuh penasehat dongannya udongan ho pengurusan di di kamu kasuton iso nami jong-jong siampungan ni Marpaung Jabodetabek songon nalau pasahaton gatini bunga akas ni nalado do niroha kapal di Tikion lai kita na marugamo Makpos niro may tatokok tutuhata ahana di pasahat tuhata dihita itong-atongamu apar di Tikion itu yang terbaik dihita jadi permanator apa ba permanator laos do sian perpuota permanator pasahaton songon katini bunga unak pola di beri kamu di sini amplopon alai ias ni rohani punganido kapasahaton tu hamu bonasuton iman nabui pasahaton nami
Tuhamu apa itu permusin nami apa saat permanator Tetapi Bapak Tua, maya parjulu jadu kami baru pe Jabodetabek. Kalau ada pula buai. Gohi Bapak Tua menemu terakhir. Jadi bison roro kami siap pumuata permanator pumuan marpau lubatala lubat pitor. Jadi takas doang diberi kau kami son dihabok ni rohamunai. Sudi dohi dan nama habok ni roha. Torop ni naro mangadobi di parmotingi amang nataha holong yon jisani dari dero naburju do anggo amang nataha holong yon jadi pangiduan nian tuhamu aka anggina pinopara udu tihamu ma pabayanan ni damangon naulina dengkan jalapus dorohan ami disi disadani rohamu dinalau paborhat amang nataha holong yon uberi kami dui senatuari lau mertonggo raja saat tu sadarion pos dorohan ami disi ba anon dan lau patarota makta tu ngaran na persatu kinani pos marohata uli masudi ulau ni dengan mau lihat madi tuata mau lihat madi kita saruna songon ni siap punguata be adong bau batu pahami songon kewajiban ni punguan setiap kita namar habuk ni rohanang na ber namar las ni roha tidak buat kewajiban tasap punguan songon ni be mau lihat pasama musuh tu na tuai panggohina panipulina mulai deh. jadi di hamu hasutun nami di mahatasian punguan diokili permanator dohut Jabodetabek tas maruhamu kejalo nanek persatuan nami permusit nami pain nama pantusin Jadi dung molate madonon nami siak kami hasudon naung roh hamu akka amataraja do inatta suribada nanaing roh mangurupi hami disadarion. Jadi dangarong hata nang tibu don nami itu hamu amat taraja do inatta suribada tung masai maulate gurang ma don nami itu hamu sure dia kebantuan muna baik berupa materi maupun material dukungan doa tuhami saya tuatama na balosoni tuh hamu sudah ganuk mersada-sada soni mahata syak kami maulate marita saluhut